Baik, selanjutnya nomor 26 sampai nomor 30. Nomor 26 sampai nomor 30. Silakan nomor 26 sampai nomor 30. Yang sendalnya di bawah supaya nanti keluarnya dari pintu musola. Sendal jangan dihilangkan aja ya. Di bawah sendalnya di bawah sekalian ganti yang Iya, tunggu dulu. Udah difoto belum tuh? Iya, foto dulu, foto dulu. Iya. 26 sampai 30. Tepuk tangan.